Go leor bailí bé Tony Keady an bhanchlach ar tógiú fuirin amán na Gaillimhe, I d dimar a gúd cín de chlufií cena seomán na héireann, idir 9-5 agus 9-9. Éana bháiste de grílár an líle lechúil, le táinistí breatha Finnerty agus McInerney chuin taobhó. Amán aontaach ar a gach póige idir scill, achlicht agus fís. Tá sé deacar a chréidiúnt nar gúiseach péidir an na chlufií cena siúd, lecha lárnach as bhí sé an tóir fad. Ach ní amháin gur anim ní é mar leich na himras a glufií canis an 9-8, ach anim ní é leis mar amman na blian an bblianód. An tríú Gaillimh riamh an ar údáil, tíh le Joe Coney agus Joe Connolly. Bhí rá ré ionintach aige mar amánaí, bhí stúmaige agus bhí neart aige, agus bhí insleacht aige, agus ébecén faoin tearach aige mar clufií sreithe, nó tháinig an saora, a barc an chrócaí, sin an nóir bhí Tony ar do réime. Agus thréis glundar an dónach se chéit an éile go mómhór agus an riméid a bhíaran agus na braslachaí háart an a chun déiliúg le ach tá brón mar mílteach sa gundé, mar is duine ionintach a bhí an, duine lách, duine rá an chion ag daoine Tony Keady agus is brón mar mílteach háart an a chun dé, agus i measc pobl mána. Fear mór teala agus cumann a bhí an leis I gcéilí marí gálaí a chlub dúchas agus níos dearnaí le thóra mór mearaí áit ar chóna sé le na bhean Margaret agus ceathar cluine. Bhí sé barca chrócaide dúna sé caite fear ar ár na síintear agus minúir na Gaillimh de na gaisce. Deidir sé tí go toman san iad lún agus tugacha gin ospidéile áit ar bhása sé réir le na chláán agus le na muintear in na hímpel.